Jadi, tumbén jani gelah nepukin anak luh peteng-peteng mentas di tengah alas, di tengah pura, nak kéngkén ya tujuan ia nak. Cai ngelah Kan uning Gusti Patih. Nah, wau urusan sané madeng nglarang caru ajeng kan kasuka sampun sami. Kalau kal ngrebut sané madeng tetadahan, kéngkén Gusti Patih, lalu Gusti Patih. Iya, punang. Nggih. Oh, mangkin, mangkin, nak ini mangkin. Mangkin, mangkin. Iya, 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 iya. Uli dija yén ada di rumah ini, ada bapak ini. Ini ada paling senang aja cewek kali ini. Iya, nak ini tadi menang ini, Dut. Ah, ada cewek. Dayo, ya jelema, ya gelur-gelur. Dayo, lah. Ya, ya. Sira bakal raga, sira niki. Hah? Nah, yang itu. Gendingnya kali itu. Tayang, ditayang. Kalau mau sama beli. Bikin beli, Om. Oh, belikan mobil Avanza. Oh, duduk itu. Tapi tidak ada mesinnya. Wéh. Cuas. Adi juk ngerayu, matur, kéngkén sapunika Gusti Patih. Undang, tatasa malu jelema apa sing, main dasar matur. Nah, juk ngerayu. Nah, ini sering ngomong, ujang, Mas. Ini gendingnya, gendingnya, nawang yang ngomongnya. Mas, jangan takon, nak uli dija koné to. Durung mau tahu tuh. Mas takon, saya nanya, kita Main yang nanya. Ya. Bang Tatas. Berarti ada juga ada yang mati di malu, bisa mati ini. Kalau kita dari parah kan, Ri? Oh, dia bener atau ini yang mesti mati? Koné jegég né yang orang asli. Itu si Patih, yang bagus, yang menang di puri. Yang tugék. Iya. Tidak kira-kira lah kau ini. Ah, kalau itu, Bu. Iya, nah, nah. Iya. Tiang iki nak sing jelek. Iya, iya. Tiang nak wantah dedari tiang. Dedari iki? Iya. Kuwi dedari yo. Jegég, jegég. Nah, ya nangon ini jegég, yang di luar itu lén. Kalau kelihatan tuh banyak dan ini. Nah, iya, dia, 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 dia. Giginya tinggal dua. La, la, la. Sing dadinya dadi gitu, yang tidak nak ganteng masih. Jadi di situ bawah baru nemuin dedari tuh. Saya bilang dedari itu bodoh ya, jangan gitu. Iya, makasih nih, iya. Tiang dedari. Oh, dedari. Oke. Tiang lakon mau Gusti Patih tiang. Gusti Patih. Apa? Dedari. Dedari? Iya. Oh, dedari koné. Man, man percaya nak kon di jaman rumah, ya? Iko nyamun tahu yang dedari kalau betul begitu. Ini yang betul. Mangké sama dia, Gusti Patih. Oh. Wénten malih sué karakiré jo becikan Gusti Patih mriko. Sira mangké sejatiné wénten ring tengahing. Iya, iya, mengalih. Jegég kadi déwa ayu. yang mana? Gampang itu bati-bati. Yén titiang pun wénten gampang tiang duwé tali. Tali apa? Tali plastik ya. Tekul. Tekul titiang gampang, kuda lu tiang ngeten tiang. Oke, lagi itu mati. Ajak lu. Lah ajak lu. Dia ajak lagu kéké, caranya ngedum. Tiang ni longang ni yang dia. Yén gelah titiang. Iya, ngelah kéné beli batik. Apa kéné iki ya? Yén lelah susuné nyangkik. Nyangkik, nyangkik. Beli sangkaning dok sajan yén dia monto angkong déwa, yén dia monto susuné déwa rasa-rasa kasor yo kadéné kuat nyangkik susuné déwa. Kakak amun gelah nabi kéné ya kapan ada hidup gelah muda. Percuma misalnya jak gampang beli batik. Masih caranya. Jak yang menyuruhkan itu beli batik menang dan berdoa yang baik beli batik. Nah, kayuan sasa. Nggih. Mangkin sapuniki Gusti Patih. Yén sangkaning yakti-yakti Gusti Patih ngasayang sapuniki wénten sang maraga wadu utawi leluh puniki. Sampunang bang wénten jok maksa tegem nggih panggelisang. Yo. Yo, yo. Rai, Rai. Kéné sang Rai. Ayu-ayu sang Rai. Nah, jani kéné, Rai. Mapan tresnané déwa pang prasida ngantos marabian ngajak anaké buka beli. Jalan nuju lautan, lautan tresnané déwa. Apa katané? Ya suba nyak déwa men beli rabi. Nih, kalau bisa murah. Sugih beli. Apa tadi olahan tuh, olahan? Nih, tembok mati. Adi sombong, beli, beli, beli bagus ajak telu. Yén titiang nyak nganten marabian ajak beli. Saya liu mengilu tiang beli. Man, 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 apa itu? Tiba datang itu sambuk abesik. Sambuk, CGP. Ini kayak itu. Tuh. Tiang doang ngidih sambuk, kéwala sambuk lutak telu. Lu udah mesti pakai lo. Né déwa, pinunas déwa, sareng belin déwa. Tunasan madan sambuk sareng kéwala, upah itu, Pak. Benar. Asapunika pangarsan déwa. Benar. Ya. Oke. Mungkin, sambuk. Nunas sambuk, upah. Iya, saya sambuk. Iya, sambuk. misi batik. Ini gaé to. Ada nak ngerayang lah sama. Betul. Titiang beliu Ida Sambuk, tuah besik, tuah sambuk mupak telu. Anggon titiang panyejekan batis Prabu Erlangga. Wéh! Bani-bani Nyai mabedoh buka kéto nah. Nyén, nyén to kadén. Nyén kadén ngiring gelah anak buka waké. Bani nagih niki bungalan anggon panyejekan batis Prabu Erlangga, nyén malu. Sentokang malu kali gésan satonden lah ini mabrarakan mara tidak ngenyek. Yéh, cai madu. Dong mula cai tekén kejegégan waké. Sing tepuk ci waké nyéné. Kamu yang ija beli pakai. Sing madaya. Sing cocok mirip kejegégan Nyai ajak parilaksana Nyai. Nah, liané kéto. Né masadia matandang bilang teka baya né madan kengén alam lautan. Abungkir kawisésan. Iya, deh. Maju, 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 maju. Sakti orang ibané ini. Héi, bangun, bangun ya. Kada ya belajar, lemak petang ya belajar. Mara motor tabrak mati, kan ya ini rugi, bangun. Tuan kesaktiané betuan. Apa nagih? Nagih kumbala. Dén, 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 Nyai malu madrina. Pantesan cang dini. Cang kasih mekira apa-apa.